Ыран Шупашкарти больницӑсенче уҫӑ алӑксен кунӗ. Ҫак пуҫарӑва тӗп хулари сакӑр сиплев учрежденийӗ хутшӑнма палӑртнӑ. Вӗсен йышӗнче иккӗшӗ – ача-пӑча поликлиникисем. Ирхине 9 сехетрен пуҫласа 14 сехетчен республикӑри эндокринологи центрне ҫитме пулать. Унта лекме маларах телефонпа 41 82 08 23 40 27 номерсемпе шӑнкӑравласа ҫырӑнма пулать. Е электронлӑ регистратура ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курма пултаратӑр. Республикӑри ӳтпе венерологи диспансерӗнче те сывлӑха тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак учрежденин Улатӑр, Канаш, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле хуласенче вырнаҫнӑ филиалӗсенче те пациентсене йышӑнӗҫ. Дерматовенеролог патне ҫырӑнма электронлӑ регистратурӑна кӗмелле. 8 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен шӑматкун Осипов ячӗллӗ Шупашкарти пӗрремӗш поликлиникӑра та ҫынсене йышӑнӗҫ. Унта пӗтӗмӗшле клиника анализӗсене пама, диагностика иртме тата ытти пулӑшу ыйтма пулать. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 58 55 61.